Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Semi ufanya watatoyai fa amalosi ayawale fa vai ewina mama uleala singia malaina haole tumau efa olaina semi ofaimata watatoyai fa amalolosi ayawale fa vai ewina mama oleala singia malaina haole tumau efa olaina
Praise the Lord. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. God is good. All the time. And all the time. God is good. God is great. Every day. Hallelujah. Be early to our amen. Praise God. Hallelujah.
watua le nei tai au. Amen. Hallelujah. Praise God. Yele atua le nei tai au. Amen. Ele o se pinangalo o se tangata. Amen. Ele o se mana o se tasi. A o le pinangalo le atua ia tatou fa atasi le loto e ngatasi le nei tai au. Amen. Hallelujah. Tatou o mai e si i le viinga i le atua i le nei tai au. Amen. Mai lava tatou savalinga le nama yaso. Amen. Ele i tai tai ona tini tatou tamo inga. Amen. E iai lava ia lu i tau. Hallelujah. Praise God. E iai lava ia paapi tau le te angai mai tatou. Amen. Ai fai mai le upole atua e te pa malosi. Amen. Ia iu ia te oe le tau sini onga. Amen. Ave lau tau langa patu patu e vi ia le atua. Pa Alofa atu le ainga o le atua le nei tai au. Vi ele li. Praise God. Pa amanuina le suafa o le atua. Ta pena lau vi inga le nei tai au. Amene, hallelujah. O le aso muli muli o le nei masina le tatou savalinga. A o ta pena atu ai foi sa moa le whaamana tuina o lona tūto o tas. E le o se whaamana tuina o se malosi o se tas. E le o se whaamana tuina o se poto. A o le whaamana tuina o le manu malo a iai o Yesu Keriso. Ua o tatou manu malo ai. Amen. Hallelujah. Pa pena po ia te oe maa ule nei tai au. O Yesu Keriso. Tate manu malo ai. Amen. Ta pena lau vi inga i lo watua i le nei tai au. Ia oe lo mato watua i le nei tai au. O lo fina ngalo o mato whaatasi ai le nei tai au. Hallelujah, mato te o mai whaatasi. E alanga ina le vi inga o la wapio. Awa e tatau ia te oe le vi inga lo mato watua. O oe na e whaia mea sili sili ese mo i mato. O oe na e whaia mea matautia mo i mato. E te whaatasi mo i mato lo mato watua. Ia wha manuina le suafa o le atua. Hallelujah. Tu watu le au mo sa tatou pesi. Tu watu o tatou loto yo tatou watua. Ia wha manuina le suafa o le atua. Ia o tatou ulu pale mai. Ma le vi inga o le atua e tau tau. E tau tau le vi inga o le atua le nei tai au. Amene. See,
atua. Amene. Hallelujah. Tau lo na mamalu. Amene. Tau lo na alofa. Tau lo na pai babega. Tau lo na sili ete. Amene. Mewa
Oh
se iai le mamalu o le atua. Alanga iai lo siu kokonga. E tau le mamalu o lo atua. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord. Ele ai se tu samaoe. Ele ai se tu samaoe. Estili sili oe. Estili sili oe. Mamalu oe. Hallelujah. Eli ia oe. Ele ai se tu samaoe.
oe, sili oe. Tungo watu ia te oe le piinga. Le whamanu, le whanetanga. Mai lava i le mamau e o i le whamau. Mai le atopulanga i le atopulanga i alanga ina lo manu malo o wa oi o le atua o le manu malo e ala i ari e so keriso. Nei e o i le whamabau, whamabau. Whaftai mato maua mai le nei tai au mata o filo malofa malau wanga le lei. Tai mai soifua o lau e kalesia. Hallelujah, to mama tua tina fa tua le au whainga ruenga se ia o ina ia matou whanau. Matou whaftai fo i le li ia where matou whiro e mana i o matou ainga uso e wasia i matou. O le bi inga le fo i a te oilo matou to ma. Matou iei whatasi fo i mai latou i lunga upenga ta whailangi wha manuia atu i a te i latou. Mana tua le whainga malanga si o mātou tamai Australia. Anga le iatu i a te ia, ma le au malanga ia au wha manu ianga. Iei umea uma i lau vi inga lo mātou atua talo i lo mātou tamanga le lei mai le alu lau sa mali lo uatunu sa mo alu ma le afi. Alu ma le mana manu alia ngā ruenga le o lo le anga. Afe mai manu e tiua i le li i e lo atunu. Matou wala au ngā ruenga whasala mea leo lo le anga le manao ma le mātui le mawhala me au ia talepe whetou i le mana o le suafa o Iesu Keriso. O istasio sauma se mana o ngā whaptoa. Uwala au whawheino ai oe o le atua e malia i o mātou mana o i mea lelei. Talo i la ua fio le lie whamuliana i o mātou ainga o whaina mātou mafuta i nei vaenga o le tae au. Matou wala au mantua matou ainga i fatu walu. Hallelujah. Ia ile anga le leo la ua fio le li ia i le whanau. Leu so ia umalanga le li ia ma le ainga atoa au wala au wala ua fio i sio matou tina. Matou talo wha mawhana whana ina whaatasi i matou lo matou atuanga leifo ia. Palata i bao. Manfatua le ngata fo ilea o le ainga i ele anga le leo la ufila ngata fo ilea o le ainga i sapo e mautula e lae. Aleluia pa iatu lo wanga le leo no le mana o le malanga le maliu mo le oti matou te talo wha mawhana whana oe wha maise oe matou i loa le li ie. Hallelujah. Le anga le lei sili ese o la ua fio. Tu ua i mātou e to tele molo vi inga whamanuia Israelu, whamanuia Jerusalema, papa o whana si o mia lo nui awa le taua, o awa fionga ia, au mātou wa aiwa si o mia Jerusalema. Hallelujah, i awa le taua, whaea o mātou, whapenali si o mia o mātou tangata lilo whale nganga le lia, ianga le anga whaasalame, nganga le anga whaasalame. Ai mātou tutu i le manu mā lola upu mātou manu mā lo le toto le tamai mā moe o Iesu Keriso. Sau mea uma ia i lau whanau. Ia angana lei mai le tai au whaamanuia le team ona o Iesu. Ame lau pati e vi ia le atua. Praise God. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. Ia tato walala mai vi ia le li. Praise God. Praise God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia fatalo fal suafa loloto lautele mawalunga. Hallelujah. Matalas 15 ia leli. Olo tata wali o Yesu Keriso lo tata wali ki malo tata ufaolo. Ia le tua le vi inga ia le tua le fa manu ma le fa ne tanga fatalo fa sio tata wainga. Hallelujah, mai ona ulu se io o iona iu ia ile anga le leo le tua. Ainga is a different ministry ia ile anga le leo le tua mosio tata wainga. Fa manu ya tu le tua vi ia le li. E fo le pa ia le tua ia te oe. Ia ile anga le leo le tua. Sili fatalo fa le tai au tata felo ai avel pati tu fatasi au. Ia avel taulo pati, praise God. Tato uso au nai pe on tato mafuta le nei tai au. Praise God, ia. Hallelujah. Ele o maua ne. O saola wa ai o vili.
vi ele to pima to faila ungale na nei vi ele tua praise God abel pati vi ele tua hallelujah ia vi ele ia molo sila fia if ia falongo sailing on the sea of his love na ba ile tamale fel wa ilunga mtafanga hallelujah vi ele ia molo sunga ya vil yelu io stasio pesto ua vi ele io foi tato ba fa ile tua ia walo sa mi ile tua ia e fa longa foi a tasa ma na foi a tasa o peseni pa te ua e la tu te ua ele to foi mai o e fia tasa ia lo sunga ia oka God is good all the time. Ia fatalofa to ia au na le tua mafuta mai ia ia le li wo le ta wo tua i le sunga ile hawa o mai light to le tato ainga ile light of life ia ia le li abel party ia la usimela fa fonga ia le tua le au na le tua praise God ia le li mau se ava no te fa longo ai vili yelu ia fa longo la ia te le tato pese o hallelujah, praise God. Greeting in the name of Jesus Christ, the Savior and our Lord, to all our viewers around the world. Hallelujah. Meu fiel meu eno foi fiel meu elalai. Anglele yatu le tua ia le li ia faftai foi nei taiao. Ia fatalo fat fo sio tato tama bishop ati maltamai Elia abel pati au ia sio tato tama Australia male fa moi ia male fa moi ole polo kalame pe ona ia sio tato tama Australia male au malanga ele sunga le faila utusi male faletua ia male atali pe ona mafutai anga le atu le atu mato mantu auto nei tai au te lo termine le fato ata. Hallelujah. Praise God por fire te utou por lima va veao ia ia le atua ia ngale le atu le atua au to te va veu suilunga langa e face manulu fa ia ia le atua lo fatu angale le atu fo ilo tato ai ngaloto i tonu Australia ia le li angale le atua o nei maftanga ia fa manuia le atua ia te oe ia le pa ia le atua ia te oe ia. Praise God, glory. Hallelujah, hallelujah. Ia famanuia le atua le nei tae ma ia na famanuyanga ia mafai fo na matou mafuta ia misio au na le atua ia le li praise God. Thank you Jesus. Ia God is good all the time. Talofat. Papele lu pole tu neta o me fa fose. Au ke lo ma u pese ke ua o talofat tu la sunga tiu. Sio wo lu on Facebook, ya telefon te mata noai o vilieru. I'm an evangelist. I o lo wala wina le na. Amen. Maleusi atavita. Olo nei samo nei vai tau mo papu atu. Olo okena singa kako string pants mole sisinga fo. As an evangelist, olo mission field olo musika sa la vale mena tupu mai. Ele anga la lo involved, but this is your mission field. My mission field is to go out into the world, wherever that may be. Po le papu po le a. Ai ke le ianu ke o nga e alu e ta light. The light shine in the darkness is to sululo madam lama. But there's always a God moment, an opportunity to preach the gospel. Sa ofefe au lotu, sa ofefe au loku lima kau sanga ofefe au miti risipo fa maile tu lotu alukala. Ku loku alukala, you should know your calling. Ele bala wina tatawe na le lotu le sa, but we should shine. O le member tia ma asa mato fa tia ma yaso ia, rusta tavita mayopo Praise mapapo. God. Amen. Way back.
Ai ua toi wala wina lai le tua pa alai ngale tasiva valfa. 84 ke mahatu lo. Ma fela Mr. Maita ke siano. Oke o ngā mai papo lai tua tui papo. Ia kenge lea. And yaso ia. Ede o keri o ngā vasfa lea. Whatever. That's what's long time ago. Ia. Pa alai ngale o langa o koi whai au an loko lengo pa alai ngai 5 years later. Man. 5 kausanga whai au. 5 kausanga. Uma whai wha mai le kua ku loko alu kala. Au se lotu to tele a. Pape oi ka whewhe. O le wala au le kua le wala au ia oi sikia oi. E wala au oi runga o koe saula ro koe amaka. So whakule tua whaari la isi i loko rua i ngai lore mele make o ai. To confirm the call. E le confirming a mediskan kai whai mai a le tua ia oi. Na wala au le kua, a wala au fu oi le kua wala au sao ma ia oi. Prophecy may come, but that will just help. But the call will come straight to you. Wala au ia moseng whai e le kua. Wala au ia apela amonga whai e le kua. So, papupu akul kala, ma o se maloko. We went on the street, mai le iwa lima. Ama kalor ngā runga kala i rungola wala. O whakule kua, peo keri ai. O le evanga, pai evanga dia. E whakari kari po, say call, me kanga roa, wha mai le tu eta, no, you're going to go on the street. I will open every door. Man. So, he opened the doors. Ave party. Awa ke ngofo. Party. Avala au oe le kua. E talai e le kua, whai kua o mere kalai e le kua. Amen. Every shopping center we went, there's open door. Walu la, mai le kua le wisdom. Okay, alu or kampesi. Everybody want to listen to a song. Welcome, look, I'm a gospel singer. And that's the way we get into the shopping center. We went to the market on Sunday. Praise God. Market killing you see the market every day will be 2,000 people there. And we'll be standing in the middle of that market. God, hallelujah. Everybody in the market, like this, I like but we sang and preached the gospel there. Yeah, I'm here to evangelize my heart. I'm Ephesians 4:11 calling. Mai ole pai evangelia ole pai aonga mai si balaudia. Amen. Fo ie. Pa ma lo sele tino ke riso so e umaloale Singapore. I'll be here for the next 5 years evangelize. I normally travel through Samoa ka wa sabai makwa. So pa pai mo la no. Kere kala ole ka ko fai daunga. Atalo va ko pastor neka. We are sailing on the sea of God last. In whatever circumstances of life we go through, I'm not very sure if you're down, but you're down in the middle of the presence of the Lord, the grace of God. Hallelujah. Come on, let's sing that song. You can sing along with me. Ave party. Low. Oh, happiness and joy is in my life tonight. For the first time I feel everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams I made of, I'm sailing on a sea of His life. But everybody sing. I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. Yes, I'm free. I fear to I'm free. Yes, I'm free. I'm free as I'm. I'm sailing on a sea of His love. It's a miracle that Jesus placed in me. The truth that He shared, I never thought it could be. He's taken me to new heights above. I'm sailing on a sea of His love. Now everybody singing, I'm sailing on a sea of His love. I'm sailing on a sea of His love. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free.
thought it could be. We've taken me to New Heights of God and sailing on the sea of His blood. My friends, I gotta tell you, I'm sailing on Alofa. Oh, and for la will maule basao on Alofa. Saoloto, e peio se lupe. For la will maule basao on Alofa. My friends, I'm gonna tell you, I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm done. I'm sailing on the sea of His love. My friends, I'm gonna tell you, I'm sailing on the sea of His love. I'm sailing on the sea of His love. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free. Yes, I'm done. I'm sailing on the sea of His love. Gonna sing one more song. Tu Tu pasa saba siwa no avel mole. taulanga pati, avel taulanga pati. Praise God. Ia ole a tuua ili sunga ili tato fai pesel nei taiao. Ia praise God. Le umama e suma i te lauma. Mas fai tato fa Gonna malos. sing one more song. Go ahead. Ia umana suma ile fai tato fa malos. Thank Ia you. tato mai aile nei taiao. Avel pati vi ile atua. Tato fai lauma nei taiao. Le sunga ia o ia pea ia ana pese. Fai ana pese ma fai lana launga pe amaea. No you so faftai. Happiness is following Jesus. Praise. Hallelujah. Well, few are facing there. Unless you have Jesus, many people look for happiness but never find it. All the world and its pleasures they have known. They may have riches, but their hearts are filled with emptiness. And in the middle of the crowd, you still alone. Happiness is following. Oh, real happiness is following Jesus. Happiness is serving the Lord. Oh, real happiness is knowing the joy of salvation, and you'll never know real happiness till you know the Lord. Are you longing for a life that filled with joy and purpose? But the world has failed to satisfy your need. Don't be discouraged. You can have the life you're longing for. Just into Jesus and then follow where He leads. Oh, real happiness is following Jesus. Happiness is serving the Lord. Oh, real happiness is knowing the joy of salvation, and you'll never know real happiness till you know the Lord. Tato fiwa suka. And every
Everybody in the world is looking for something to satisfy. Olay sa ilia. Olay o alam mo nga olay sa ini pe umiyay. But with Jesus Christ, His faithfulness. Ela wala na esapa dayaw na. Patay sungat pa ngay nga ito siyo le kan. I can feel the presence of the Lord. Oh, real happiness is following Jesus. Happiness is serving the Lord. Oh, real happiness is knowing the joy of salvation, and you'll never know real happiness till you know the Lord. Happiness is following Jesus. Hallelujah. Supatasio au avitaulong pate bi ele tua. Ia bi ele li praise God. Ia la sauni falo mole upole tua. Hallelujah. Supatasio au avel pate mole au na le tua. Ele I abataina le upole tua e ile taimi tafilo ia li ole. Tafilo ele ia la tpeo ila lo afa ya uta. Praise God. Mafelo ai male uso ia vili le fale o bluebird lai tai a anu atu wa le tangata bane fo ile sunga le fafenga inga me fiu fatu vili io vi ia le atu praise God ia fatu amafelo ia ina male ona e masani ana va ai lunga upenga ta failang ia na ia ile o tala ia se aso fo ta felo vi ia le asol nei ua faia ele atua tato ki oli fia fia male ona le atua le ngata fo ile ona ia vi ia le atua tato fo ile mo le tai au vi ia le atua o le sunga ia mili elu avela upate vi ia le atua Ua mawaso tele a umea fa pene. Olo ya patalo patsunga pa pengai. Ya walevanta pena la unga a lewa te lo bo ye system. Talo fo tot banga yela. Ya na upamtala tulo wolang ile mesayai mai pese na wal nusila tasiva pituiva. Ya ola tu fa ini sa ta kalap na klap. O will fa o te pese mai ala langola fo o fa ini. Ia na tai kalap. In a mix of all this, it can be kongwalia. Ole bala awole tua wa levanga ya. Fa mai re ni lima fa upo lima. Fa mai le tua I knew you. Nga ulo inga oi ele fa ia oi. Nga ulo inga oi ele ia fu oi. Na ulo inga oi a tele pana. Fa la miki deslipo. When God says that, they will get well so I ka fa am kala ko le but the spirit of the Lord is moving. Paying nga sawale tu masete utusi tu to tono manava lotina a tele pana. This is all a gifting, the ability o mea uma na fo ele tua ya te oe tele pana. We just need to activate on those gifts. So no pe alwa ia lama pai uma me ne tato uma a wo yai fu fuanga le tua ya te oe. O levanta pene le tua lo to lua ya so ya kere lo. A o fatia ma asa o sa bala ulia ma to o sa ila o sa o leone. Sa fa ile tin pa pe a leone. Sa o le stamale tawana wo tua o la kule fa le tim kale o nga ya. O le tim ne sa o ya leone. Ele o se time tale lo o le time te wa o le nge ma I lo te pa o loku mua ia sa ya tatou ya so ia o lotu pa tu lotu le te wa ia la le time ne ia no wa le ta le time le ta le fa o la inga ia
Pawale ngau ngau e mga ungeska kai pikia la ko kikala. Wale lopo fele tama sayai. Ya ala ko loa e se fa ngale tu wala ke fa kai kai ya e fa penga u fa kai kai ya langa le a tele fa olaina. No walwale matuo male auso le fa ngal wenga le o to tonu I le time sai ele teine le maten no fone. I never talked to this woman, this lady, a young lady. I ke o nga mali pafo I New Zealand. Kwale lo kwale mengo ya. Olai ku mal Kenya le pafo. No, I saw a beautiful girl standing outside. I fell in love with her. Ala te onga. O walwale kuri po pele yai, but I knew o nga bala sangele tu askankan fa amal sielo wolang. Ba fa ipuipo malekenge despite o walwa makoso si mawo. Fa me ukere ti o langa ye ke o lai, you know. Ai ngasawa o ngol bala awole tu ma fa ipuipo la to dual ma fa na tama fa ipuipo mai nai tene palangi ni sila we have pre-grand ya nga fa ipo ngo fa ala o kai mi nga bala awole ko ka ngo wal ese no fa ma ba mali new life I came a heart for new life too. International New Zealand lok sa mo la le ngo fa ola inga ma mai anga I le tai au fa tia ka dika o le malo si mai ya fiu pe mai o tai au ngo fa le tu fe lo ko makeo ya there's a lot of theaters say ma sengwa ula I want to go somewhere else this morning. I pe mai fiu fa pe le new life le lo ko fiu to e fa manatu mai le lo tu na fa ola ina I lo wolang the new life too. Ya ngala wa ta watu si pangol ta kinonga so o ngalwenga mai le ipa lima o kai minge o lo ofisi ngalwenga tala lungo o Vaitele through the churches to evangelize o ngalwenga fa evangelia ele isawa e ba ai ke kusi ala o loko pe ke le pele ke in fact okay o loko fa e wala me se I don't take offering that's that. I feel like I'm here to preach to encourage the church. I'm not after anything. Yeah, my time day. Salolenga pafonga kundikako company or vision recording studio company kelea New Zealand. Why I did the company? It is kupen mako ainga. Nga fayele company, but in fact, or kemi la ke faite au lelo. Au miki le po company le vision recording. So I put the Mickey eye on a sharp. I didn't know what to do with it. But later on, when I would go Kalukala, Elise Mako income, okay, we just totally rely on the Lord. This is one confirmation coming out of Kawiawe. We are all called. That's the first call. And in the first call, there is another call, a divine call into the fivefold ministry. Income. We've been living with a proper income for 3 years. We totally rely on him. When the Lord speaks, nothing matters. Because the fear will paralyze any call of God in your life. Why ke fefe lo, ke fefe fight mele, ke fefe kulunga, ke ma, all those things will grip the call of God. O mea umaya ka fiero what? Po le alo le se mea, o le alo tamau ainga se mea wa po ele ko yawe. E fefe lo, le ma se me kupu. So I'm praying today that fear that holds you back, le fefe le ngā le ka fia ka ko o le me matautia. Ma pala ulo le koe ka ulai ma se fefe. Wo le koe pole fiu ngi me ai. Wo le koe po e ma mo ke sin ma pala wo le koe po pole ngā me.
God removed the fear. Ale okay lo yan mafanga kau ngo ai. Tolka. The Lord for madikala kuspayel isaya le pupu ala aule tua. His promises, his faithfulness. His faithfulness. Porque lo waso a mau le makeke sa. E pe ole kala sia ngale makeke fo ko nga mai I la van le wa ko me pai pai. Ola of aka mako o sainga kanka my they will donate food to our family. And that's God. O isi aso ke la kulungo la wala wale se kupe. You know? Kala ako le se kupe, we need to have some food for the day. For sure somebody will give you some money on the street. E ya kanka fo ya fa ko su kala le mga umia e fo ya kanka le ko su kala. Whatever the need that is, e au mai tangata ya joy. Awala ke fefel bal awale tu ya joy. Awa ke fefel bal awale tu. I just want to encourage you. Wai pola me nga ele I mai tato na al sa fa ya le loko ma pese I. But use your talents to reach out with kele o kanka pa ola inga nungol awala ola upat pui gang members, ex-gang members, they come to the Lord. Kele o kanka lai desperate ia ola kana ngo yo ya mako. Kele kanka. Lai desperate pia maua ia te. Se sa olo konga mai mea ia. The only fruit Jesus Christ. Hallelujah. Olo o mga luas e kale se palang. Kele ko lok Samoa for the last 25 years. Kele ko lok Samoa, kele ko lok hape kele hape okay ka Samoa, but the call of God e malama ia organization le tenga luai. We have teams go overseas. Papenantala is Tunoa, Indonesia and other places. Ia le tua. Kako le upule tua fa malos ia ile. Ta nek le lua Peteru. Lua Peteru mo. Foi por kasi foi por food. Hallelujah. Amola just for me amen. Amen. Sorry. Foi nga o ko wari fa ya mau sa mai. Ya, tato foi teu patasi ai lua Peteru. Mo mo tasi tang kamer foi por food. Tat foi teu patasi ai ya. Ao Simona Peteru, o lau au namane apostolo Yesu Cristo, o lau tusi lei nei e o mawar whātua tua e tusalona le lei malo o mātou ami o tonu.
le tuol fekta wina ola na fiong. Hallelujah. Mat fa upo lima tu tasi ola ama wese manatu talno le tai au nei. Ile amatanga ole mata upu le fa mai o au o Simona Peter. Ole au auna male apostolo a Yesu Kristo. Ola tusi le nei. Wa maua le fatu tua tusta malona le lei. Malo o taule amio. Ila mio tono o lota tua. Ole identify. You should know who you are in Christ. Pamai o awala apostolo ole au na le tua. I'm a man of God. Ole au na le tua ele ongi au la apostolo oile faite au itangata ele oni au na tangata. O se fafe ngainga po se tai ya ilo le leilo tu po o se au nga kangaka po o se au na le tua. Wai ei taimi wa pei ole au na tangata wai pisi solo ya me tangata, but you are the man of God. O ole au na le tua. Hallelujah. Yes, you can have the church. Yes, you can in their needs. Kakalo ai manis manonga. But you're not too busy to refilling all the needs of the church. No, he is the man of God. He stand in the gap. Pastor, you know, when I walk in here this morning, I can just feel God. I can just feel God. Oisi kai mikele ngonga ingele tua onga ile leile faipe au le taita inga o le ekalesi. Hallelujah. Amalo lu sunga uso au na ngalwenga ese me otatu ngalwe. But a man of God, by boy, lenga ko coffee ko fiku Pa mai o mai sole o ko o tiakono o mai pisi le fainga me ai le pisi se fai dau se fengo se me ai. Pa mai tu mai mato te tu le upo le tua. La mako pisa koe kufa me kongo e karasia ya soia. But our opposition, mai oe, kama lotu mara, kama tai lotu tato. E fo kai mi kai pai pe awa yo, I can see some pastors here. But you should know you should get more busy in God's business than trying to arrange everything. Menganga pai eke a kongo. Hallelujah. Mai wow. O pekelu o le au nga le tua. I leo sa au nga i tangata a o le au nga a le tua. You should keep that in your mind. O sungai pape nga au nga le tua. Madipa upo lima. O le mele bale o tau matua pa ama losi ai lava. Ina ia pa o popoina le ambi o le lei. I lo o tau. Pa o popo le a. Ile pa o popo so se tangata pa tua kaunga leila mio. Hallelujah. Eta tau na sui la mio. A ole ba ai le mamalu o Yesu ilo oranga. Ele se kala leila nga ke pe adwai e ke le ola kele o tangata. E tau tala le fa tua. But the fruit of the fact that we are going to see the tongue. Olona winga le time ete talia Yesu soilo walanga. Pamai pa popole a. Pai pakasi pa popole. Awala e ko pa le kongula wa miu. Salonga ya ngai kama menga wo kanko e zaki pa le le ya tini. Lan me ka wala miu le. Your presentation, you look good because you are representing God within you. There is living water coming out of. Hallelujah. There's a river of life coming out of you. Leta te mai le bayo leola, ele leila wa mio. Etele taupale anga istangata. Ete alofa, e kaukala le alofa. Ai kawakumaka ai kefeso ani ai. The kindness is not your kindness, it's God through you.
mai fa popo. Ya ka ke loa ele fa sino fo isi ekalesia. Ai ngala sala o pai pai ai. Pai de inga le tua pai pese mangaya. It looks good, it sounds good. But the fruits of life are not there. Mai fa o popo le ami o le lei. O lau tau tala. Mai kuspai e fa masingo inga oe. E mea e ke kau kalai. Mai fa ta oto o le ola. Mai le oti. Tele pulela. Lau faiva. Not really talking about the tongue, but o upu e sauko kongo lau faiva. Hallelujah. Fa o popo. Le ami o le lei. I lo fa tua. Number one. Ya, ngai sila fia ke fiu e la fit fong sa. Ke fiu po ia painga o fake page, God knows. Hallelujah. Awa ke pole la pisi le se batu le malu le kue kufa ngai. Awa ngai le angai fu oe. Pe a fia e lo so i fu ta pua i le tua. And your faith in the Lord. Hallelujah. Add goodness to your faith. Hallelujah. Me mua ka me pa popo me mua o le fa tua, right? O nga saulo le kua wa e pa tua. Nga la nga fa o nga wa kan kong. Faith is seeing things that you've never seen. O le fa tua lo ba ya ku se me ke le ba ya. Hallelujah. By faith. O le fa kua. Ila se kwa konga ba ya Yesu me o mai tupu. But through this word. Kasian me wala kin fa ka folo. O le tau mai ku ile history le ama tanga kaua le fa yunga. It's just because of this word. We never see Jesus. We never see God. But the representation of this word, of Him, from everlasting to everlasting is in here. Le life of Malkuspaya. Fa popola le ami o le lei. Fa fatasi ami o le lei. Ha. Okay, no le la amata. I'm praying right now that word will start sinking into you. Start sinking into here. Okay, mi uma kau fa yese me le fa peno. Fa mai la upo le tua kakau wa le lei. Kakau wa le lei la wa mio. E lua tu la fono. Ma kau kia. O kula fongo ye lua pa bai uma le alofa ya Yesu. Ele le la wa mio. You represent here. Ele upu ma dia le lu sunga fa tenga. E ta ue. Ka ko Samoa. O lu sunga. O sui vai o le kua. O te fai atu tangata. E sao ko e se. La mele ne se le upu lea. O le festini la. A o e la o sui vai o ai. Se kali me ases. A fai o na le tua sui vai o le kua. A o ai lo sui ngai. It's the same thing. O le sui vai o le tua. We have to change the mindset. Change the mindset. Nang o kai mi mala fa mai yo sungai pa pe ngai go sui vai yo le kwa wa ye le ro po le ka bai. Change sui ngai lo ba fa fa. Oi ku sa le ya le fa lu pe ngale ave yo po ma ko pa fa pe ngai ya ko o sui vai yo le tua. Oi o sui vai yo le kwa. Pe ya so coffee pe le ya so coffee. Pe ke lo ku si lo ngoa pe le ke le lo ku si lo ngoa. O ya o le sui vai yo le tua. Hallelujah. Alu ngai me fa pe. Le ai lali o le sui vai o le tua. Aba ku spa yo ka ko uma o skaulanga. E lo fa piko ngi o skaulanga I fa pe ngai nga mistanta. Pa tu sunga fa pe ngai. O la to te ta yo e kalesia. A ka ko uma la nga o le mindset le. Pa le mala ma anga le. Wa pe o ka ko vai ai pa ia nga na ko ai le pa ia ka ko. Hallelujah. Pasa pa ki mo Yesu neta ya. Hallelujah.
pai le singa kakanga yo tapa o kako wa sui va yo le tu pai le ele nga fai fai o kako uma sui va yo le tu ko fai e males kala le o kako foi ri o skaula nga uma pai e wala nga a sauma malo ma fa fa wa nga kan kalokua o longa winga le pape e bawa nulu ngala uria e bawa laro mako e pura la mako ya mako me fai. But when you come close to God, pe yeso coffee pe yeso coffee pe ke lo posilo no. When you stand before Him in awe, la ngai le waku fai te awo le fai ngi lako ngofo ko ye piko ruma e piko kua kako. We all make kako ke kukuma ilungon for fam sino oleli. Hallelujah. Hallelujah. Uluwala menga wala umolombe ya. Hallelujah. Famnigele tuala. Olmelam todo famai. Ia pao popo foi le poto ile a miolele. Now the list goes on. A miolele o le poto le kaumai. It's the knowledge of God. Or the knowledge polo malama lama ile tua. It's the knowledge of God. Or the poco or the wisdom. Or the knowledge or the poco salalau. Somebody ya fa popola wa le lele wa mio ale malama lama no pole ko kefe sasia ya I by mele. From the knowledge of God, for a popo le poco, ole lolele, ile amiolele. Maybe me lo puluiba, lo sutol, lo sufa. I will make a mikel kanka poco, ilona pota, manima losi, manima oilonum. I meet a mita in a ear map of Oya Mailoa, or lava, or Yova letua. You should have the knowledge of the word, Papa, the sung at Papa Nanga. O ina le upule wa ai le mana makele fo isime e kai me ke uya yo papi tauli and you don't know where to go but all the answers kadi umaya if you understand this word this will direct your path every day wala uma wala me fa me nga tawi am papi kaudi what does the word says ya e mala malamba Maisu anikotemo are koe whangawo e ke le iloa neo le malo le tua. The understanding of things of the kingdom of God. Apply nala oema narrow-minded, short-sighted. E ke le iloa le lo loto ma le lautene da moa. O lo loa ako au o kaulango o pia pengo fia ngai whaadua iai awala. As an example. E te noa. E ke mara manama iai, ke mara manama i le tua. Ke mam nama sunga pa pe ngainga. Pray for them. Ele oni tua pai pe au. O tangata foi pe oi. Mai one specific call o le ole pa ba fole nei ya lato I lo oi. Oi ole tua ele ole no foi nga le ole ma fo fo. But your heart. Hallelujah. Hallelujah. Pai poongo ia fa po le ngau ya I le poto. Le ngau ya. O le ngau ya le fe me kus pa ia le o le fa pepe. Is self control. O lo le ngau pule lo loto. Mai fa popola ia le lo pule lo loko. I lo fa tua. I lo wa mi le. I lo le o le tua. Self-control. Ele pule ele kua. Ai pule a o ia te o ke lon ka ki o le tua. Pe ya ka ko o robot van tingal le tua e fa singo ka ko o wale so uma. Ele fa so loko ele fa so loko ke. But he gave us the freedom. A mai piringa ya to e pe pipin leola pole
ot. Mai whaapopola ma le self-control. O le ika. Le tele tonu tato. En kele ia ngari I kekea. O le ika. Kele makang kekea. Kiroa ngai kupur ba kai mingai. Eu kongo kako I kalesia lai. Eu male loku magai au malanga au ki fo male o falsa. But so down. Le ia se ai ngai sao pa penga. Pa merkara kus po yo kali file mu. Awal fa desia ku tamalo tabai sobre body. Be tu kina wese. And pray. I will get wese mai ko mu mo ya mai. At kala iskanga ka fa mai le denga yo ka balo le makengo. But pray. Time of separation is very good. Because there are two people coming together. But couples are in by found out. Talanoa, I am Wesela, Kakalo le tua, Lord. Pahali maisa awala. Okay, koi fo ia tuai malefile mua oe. E mai ele tua ma ke koe o aku o mai ele tua manatu le le koes. I was saru na don ka pe ka fo le wa koe mau ma sikai. Wa koe bisa no fa mai ya. Ya fo ka bisa vaso le ngai fa mai fo bla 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 na pa one na pa. I was saru na don ka pe ka me sort it out. Sort it out. Ya fo ia ngai fa pe ta lo ngai. Ma faisa tala I lo ainga pole la o ma o lo mana ngale au koe unge koe dia mai me lu mana ai fa ba ni le tu talo ai pray together come together and pray say Lord fa mangalo mai fo ngai asa ma nga se ese ma manat ai va lo watu la wo fio lo nga pa you go before us in every day pui ala ma ainga man ma fa na I will miss a young of my family, Kisila Alofa, Tina, not my father. But let the Lord, let the Holy Spirit come into the next of all days. Hallelujah. Hallelujah. Kele yo me kaunga self-control. That's one of the things. Pauso songa. Pauso songa. Afai o vai venga kenge so esa mamele kenge. Au ke tia kama ya you should know your weaknesses. Ya mangisa me uma afai o le ava so esa forkalap. So esa mafala na fa ka wala ava pero la kuma kilo yai. Self control. Kamo fai se pa pui. Ilo so ifua mabe ke al yai. Wa ke o solo ko marpalea. Tupu oye. Hallelujah. O isi kai mi awal ko ia ke Apollo. O se au se me fa mase wo so mai fo le di e la se pa o sa kangi o fa ye me ia se ba kur kaya. Fa matus pa ya wa mai le ma fa o so ina ya yota lava tu ina now. Fa kasi yota to lava tu ina now. Don't blame the devil. Oh, what to in the number? Life I will write cap out for my level. You what Mangumano did, he left for my walk laying for yellow men. Ole Alofa, Papa Alofa. Ole Alofa fale tu de akape lava. Ole Alofa mantu a semelanga. The akape love of God. Momokonitas fruit todo o Ole Alofa. Fruit of the spirit o meia kama pe alwai maso stangata. Kelsano. E ono sai e anga malu ele losi. Ele mana ofua, ele mita vale, ele parte peteina, o le fa mawulunga nga, ele ania mata nga, ele sa elia e ia ana lava mea, ele itangofie, ele tuwai inisile e Alofa. That's godly love. Ele play minga okal meol play le yak awane e belo so fu skankai. Ku wa ifu le dega seskanka. I pay for wa.
I part of it. Ele te la mi leanga. A le pa maoni. E ufi I mea uma. E tali tonu I mea uma. E ono sai I mea uma. Ele uma le alofa. Pa mai foi upe valo. A wape a maua o tau ia mea. Ma faa teleina. Ele koe pa ye. Ai fua mai lo le leo lo tato li o Yesu Kristo. Mai foi upo iba. Awa o ia ele o iai nei mea. Ua ta waso ia. Ua faa sengo lana ba ai. Ua ngalo. Ua faa mamaina lana ngasala. Pamaia, ale atoa ia ke oilo o langa ke sango meia I balung kakalangoi. You are short-sighted. E pupu lau vai. O kai diu ma le fa matus pa ia. O kai me ke kua le fa aka ke loe o kai me ke nuesa I wangalo o fauringa. Exactly. If you don't have these things. Tamati na usam tu fa pinel nei tae. Kakola unga nga. Ngai kai out. I want to sing one more song. Tia sawai pe yese me. Pa bai upo le pese le pe ana le ai se Calvary. Pe ana le ai se tatou. Hallelujah. Ke le ale lui foi mo tatou fa popo le sunga fa fenga. Le so ya fiu yang tapenanga o le aso le a. Ai fa tangina le tuo tangata fa evangeliaina fa popo de la unga sunga fa fenga. Mai se le uso malanga mai astalia. We can only come and help. Amakele o mai mase ato toa. Him alone. Hallelujah. Teu sul pesile kasi. Ele lo ai se ne ke te sawai, te taurai mo ol nei tai ao. Ona tu atu le una le oi. Ke lo te wale este si avano ato. I love to sing this song. Hallelujah. Pe ana fai ele se Calvario. Wa on ka fuba. Pe ana fai ele se Calvario. Atule mai ele maua seta cielo to iai mena wise talo na saule tae na ulanga e tasista mana onia wale maua leo mai mai no Beana vai Eleani se Calvaria Beana vai Eleani se Calvaria Beana Leani e Paola oh Yesu o ualeiloa tunatu le sunga ya tiu e paadadau Hallelujah. Wa o tia Falokore upole nei tai au. Falokore samali lo samali ale fai fiau. Elo samali avili.
le savali le atua. Famalosia I oi sosta. Hallelujah. O ye so mana onga le ase meo e o mia fai e se talo fai fe au. Tu alono foa. Mi ia lele I glory, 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 glory. Esse manhã ele ai se calevary. Hallelujah. Beana pai ele ai Ele I fafua se ia le tu mai o le fai fe au. To tele le to tonu le fale mea. Falonga le upo le atua nei tai au. Le mana onga na awa e te tu. Awa e te tu e falonga I le upo le atua le nei tai au. Hallelujah. e pa avava Alofa Yesu ya tu. Wai pa longo pa le upo le tua le nei tai au. O mea ia valu e te tau nei ei lo soifua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ele finau le nganga o le atua o le tangata. Amen. God is good all the time. Si mai lo lima tatou talo fatasi le tau tinonga le nei tai au. O lau tau tinonga o le tau tinonga lea le au so iluma nei o le tau tinonga le fai fea. Hallelujah. La tatou le talo ai nei talo faftai tamai lau upul nei tai au. Faftai tamai lau upul nei tai au. Matou falonga I lo si ufonga. A o e malele mo I matou. Faftai le angelu na e awina mai tai au mo le kalesia. Matou tutu ma le faalo alo. Tau tino yo matou ngutu. Salitonu yo matou loto. Oi matou o tangata ngasala. A o le nei tai au. E faftai ia ua fionga pa ia. Toi ti mata. Ma toi vaai ai o matou tangata. I mea o whale tonu. O oe ole ola tanga. Pa I mai se pa I fau le nei tai au. Manava mai oi se manava anga fau le nei tai au. Toi fa fau le maftanga malaua fio. Anga le lei mai lo watali. Tai tai lo lima I le nei vai aso. Matai mi uma o lo uola. Ina ia o malosi pea. Ona o laua fionga I le nei tai au. Anga le lei mai oe. Fi tam whaing tai tono lo wainga. O te le mawhaia. Awa o lafo I atu I ate oe. Anga le lei mai. Pa I mai. Tātou malaua fio. I umea umai lowi inga. Ona o Yesu. Sa mawhamanu ia le ekalesia le nei tai au. Tu lai o lau whanau tofu ma le mana onga. Tu atu whapitoa I la tō la I le nei tai au. Ia ia I le anga le lei o lau fio. Mana tua le ainga I whatu walu tama. Mana onga lau au auna. Mi ia le lia tonu le ainga. O oe o le atua. Hallelujah e malia I le mana onga o le uso. Pa I mai tina tu la I le nei tai au. Ona o le mana onga I tonu o lato. Ainga mai matou uma. I umea uma I lovi inga ona o Yesu. Amene, amene, amene. Avele pati e vi ia le atua. Ja, tadi e pole upo le tua pa tai ave no le lei. Na so mana onga te talo moa o lo ia I Samoa nei pa evangelia o Samoa. O se ngā luenga so soan. Le se si me fo o tau maa.
Pe siri atu au isi pai launga masunga e whapengainga. A o lo wala uina e whamarasia le e kalesia. Ia, talo mo au pe a ia le Hallelujah. talo ai. Si mai lo lima tamatau. O lau matafa yo ile le taimi le taimi o mele mana onga o le ona le atua. E ia ona ta watu ia te oe. E le ole au ona le atua i mato o le au ona oe ai. E ia le ali. Mafuanga le ole manu o Israelu ina o vala au mai Filistia. O au le Filistia o au ona Saulo o toku. Ele o tatou ni au ona sfaifi au. Ele o tou se au ona Saulo. O tatou au ona ale atua. O le mafuanga na le manu o le nu o le atua. O le eise se tau makori atu. Tapena le au ona le atua i ona faiva o Filima. Hallelujah. Ia vi ia le atua. O le tatou faiva le tatou te tutu mo tatou te talo. Ina ia ile anga lei o le atua. Si mai lo lima. Fai e lima o le ekalesia i le fatu atua ma le talitono i lunga o lau au ona. Matou tutu le ali ie. Pei o le mana onga. Matou te whaftai lau upu i le nei tai au. Taita ina i matou mana waina. Ele anganga pa ia whaonga ina o lau au ona. O le matou te talo. Hallelujah. Alu male afi. Alu male mana. Manualia ngā luenga le olo le anga. Ai matou va i atu. I au whaamanu yanga le mawai. Matou tue siti atu no matou uso au ona. Wala au i lau o fio i ona whaiwalo Filima. So staffa o le lalolangi. Ai le ngata i le o Samoa i le wha evangelia ina. Le alu o le fe au alau tala le le wa uma o na wha au o lau upu. Ara matou talo i lau wha unga i lunga o lau au na tafe mai pei o lau o fionga. Au se fatua tua mai i atea. E tafe mai mai e tele i totonu i ate ia. Tafe mai au whamrianga e pei ona e fola. Le anganga pa ia mātou te tāpātu lia i le tā i ate oi o le anganga o le ola. O le anganga whamalosi. Lea na e whetala au mātou te tuua Jerusalema se o mātou maua le mana. Whai mātou mamori mau Jerusalema i Utaia Samaria o lama i tulu inga o le laulanga. Whea se tulu inga o ai se anganga ia ina mapa ia i le leo lau au na anganga pa ia. Whaia le mea e te whina ngalo ai whao ngalo watali i malau au. Le wha malolonga Jehova Rafa o e pai mai. O fa lava malolo i so staffa le malolo le mafana le bebela o le lam. Hallelujah ma le kiona ma le timunga. Ia ile anga le lei o lau fio. Mailo na ulu e o ile lofi o na vai. Manava mai o elo mato watua ele. Ia vi ia lo suafa. Fatawa ia te mato. Ona o Yesu. Amen. Avele pate vi ia le atua. Vi ia le ali praise God. Ia sau taulanga. Vi ia sfulwai o au taulanga. Ia vi ia le ali. Praise God. Mana omia ni stata oi ali amela utaulang mana omia ya te oi selau tala selua saulo malau ka ulanga ka o mai selau kala po lau sfulu ai pole saulo ka minge o wa yakoi fa mole praise God selau tala ia tasi maleu sau matina ia God is good All the time. all the time. God is good. God is good. All the time. All the time. God is good. Hello.
Praise God. Tama tato pese. Praise God. La foi lo to luang. Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel like everything's gonna be alright. For as much as I found what dreams are made of, now I'm sailing on the sea of His love. Happiness. Oh, happiness and joy, it's in my life tonight. For the first time I feel like everything's gonna be alright. For as much as I found what brings some here, now I'm sailing on the sea of His love. Oh, sailing on the sea of His love. Oh, sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Yes, I'm free as a dove. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea. Sailing on the sea of His love. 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 Yes, I'm free as a dove. Sailing on the sea. Follow you in my side. Follow you on the Barcelona, Tunoa. Follow you on the Barcelona, Tunoa. One more time. Praise God. Hallelujah. Fola le atua nei tai au. Fai whaamanu yanga I lo loto. As a blessing in your heart. Amen. Everyone in this house. Hallelujah. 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 As you heard the voice of God. Hallelujah. The voice of Holy Spirit this morning. O se whaamanu yanga na ia te au ia te oi ia te ita ua. Aluma oi lo fale. Aluatua ile taabale mai mafo fo le upo le tele kata fo le wa vai fo le au auna o lo pese mai pese le te falu so ia ia le wa vai ile au auna le atua to every party ele le atua te mi uma Lele asua. lo umai lo langi le nei vaenga o le heo male tai au mato whaalongoina le mamalu o lau o fia as we feel the presence of you, O Lord, in this place. Mato whaaftai lau mana ba anga pa ia malo si o fonga feta lai mai e ala I le angelu. Ha moli lau sa vali le nei tai au. Tama mapu atu, mapu mai, mapu ane, mapu I foi loto o tangata. Fai ma olinga, fai ma mea ai, fai ma bainu le areto. Male waina ile nei tai au fo mato vala au fo I male manuia lau e kalesia male oli e vi ia oelo mato tama lau fa u mato mawilunga lau au lau fa malo ia ilunga lau mato vala au le alu lau upualu male afi Halu male mana manu alia nganu nga le olole afe mai manu fa manu nga le nga paia mato te tali sua I taimi o te laulo mai me ole la ai mai mato I luma e insa mai
Satani ele iso mama. We fawina macho ulu ile suau. Ua tau masua sua la wi. Familia la on familia yuso au no fa no macho mafuta. La foi la fa na taulanga. Wala au ila ufio. Mata maita o ata ulanga saunia e lau e kalesia. Hallelujah, o lato lau fufonga fia. Fata Alofa taulanga ese. Singwa ma oli pese ma vivi. O ata ulanga mo saunia fa feiloa i o mato ainga. Leo wato e la foina. Se fulua i mataulanga ese lau farau famanuia i mea uma wala tau faya ila nei chayao. Mole vi inga o lau a fio lo mato otu. Ia ile manuia o lau fio fatu tumu me o whangangawina. Hallelujah yo lato. E lato ato mo lato tangata. La sauni le kale sia taliu. Ia ile angalele yo lau fio la taimia. Fo ima ia ile a fiafi. Fo i mai male manuia o lau o fio fo yatu male oli tala noa ilu male ala. Hallelujah. Fata Alofa il tonua, fata Alofa le atali, fata Alofa le fanau, fa swalo lele. Ya ile angalele yo oilo mato sama. Sam le ala ile manau lo toto. Fetu wina ni yang afasa la meilu mo famanuia oi. Iu me uma ilo winga famanuia wanga. Wanga lue mo taulanga le kalesi. Fo ile bi inga Yesu lo mato wali mo lo mato fao. Mato wole baba awa famanuia le team famanuia ministry is ele nei chayao. Utalo au masa. Au tatalo. Hallelujah. Tia konoma. Oda o Yesu. Amen. Lea tuwae ia fape nao mato loto. Pauma ie peyo de ua.